Datos interesantes sobre el comportamiento animal y la vida silvestre. Algunas especies de pingüinos, como los cresta de penacho, tienen la capacidad de dormir en el agua. Pueden permanecer sumidos en el sueño durante largos periodos sin necesidad de regresar a tierra firme. Este comportamiento les permite descansar mientras continúan su actividad diaria en el océano. Los pingüinos han demostrado habilidades cognitivas avanzadas, como la resolución de problemas y la cooperación en grupo. Estas capacidades les permiten adaptarse a su entorno y enfrentar desafíos de manera efectiva. Dale like y suscríbete para conocer sobre más animales.